សួស្តីដល់អ្នកនរគ្នានឹងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃ1 year anniversary of Peck Soy Jing Hua ខ្ញុំចង់អរគុណទៅដល់អ្នកនរគ្នាដែលបានគាំទ្រខ្ញុំតាំងពីវីដេអូខ្ញុំនៅក្នុង account ខ្ញុំរហូតមកដល់ឥឡូវនេះខ្ញុំចង់និយាយច្រើនខ្ញុំចង់ throwback ទៅវីដេអូដែលជា favorite របស់ខ្ញុំមិនដឹងថាអ្នកនរគ្នាចូលចិត្តដូចខ្ញុំអត់ទេតែវីដេអូប៉ុន្មាននេះគឺជា favorite របស់ខ្ញុំហើយគឺជា story ដែលខ្ញុំខំបង្កើតមកហើយខ្ញុំស្រឡាញ់ហើយខ្ញុំអត់គិតថាខ្ញុំបង្កើតបានប៉ុណ្ណឹងទេអញ្ចឹងតើមើលទាំងអស់គ្នាទៅពុបស៊ីមិនចេះចាប់មិនចេះហើយណែបោះមិនតិចទេវាចូលចិត្តណាស់យកទៅសក់លាក់ក្នុងបន្ទប់ហើយកុំវាយស្មោះថ្ងៃអញចាប់ស្វាថ្ងៃចុយមកលើស្វាថ្ងៃចាប់ជាតិវិញលើថ្ងៃខ្មុំតិចទេអូមានប៉ុណ្ណឹងដែរប្រើ brand copy ថ្ងៃថ្ងៃកុំប្រាប់ឯងថាថ្ងៃចូលចិត្តស៊ីទៅសក់ក្តៅអញ្ចឹងលិតស្នាមបាក់ជើងថ្ងៃនៅក្នុងតែឯងនឹងចេញផងចាឌីយើងបានហូបអីល្ងាចហ្នឹងអូខជើងស្នេហ៍ហងខ្ញុំដាំទឹកក្តៅពុះហើយយកវាទៅកោះហងលោកដែរបានមាននឹងដល់ចេះបានវាសងមកទៅអីលឺថាវាជិះចិត្តមីដែរសួរវាមើលហេងស៊ីមីអ្ហាញ៉ាំមីឆាក៏មីសទឹកសុបញ៉ាំយកមីឆាក៏មីទឹកសុបសាក់កាដួយឯកូនលេខម៉ានថើខ្ញុំមកតែហ្នឹងលេខកូនមែនហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំដូរទៅអណងហ្នឹងអុយហើយណៃអាប់ក្រេដពីកាកូនម៉ែអូខេប៉ណ្ណឹងហួរទូកដិតស្រួលយ៉ាង The winner of Miss Swanverse 2015 is តែអញស្វានថ្ងៃងាប់សួស្តីអ្នកនរគ្នាខ្ញុំឈ្មោះសេបៃស្លៃហើយកាត់មីបៃសេថ្ងៃនេះថ្ងៃបាយមិនដៃទៅមើលអញស្វានថ្ងៃសុយហើយនោះពុំអត់សុខចិត្តហងតោះទេតោះងែង channel នឹងសេរីចាស់ហើយមុំដូចចេះហើយមកបញ្ជើងអត់ស៊ីមួយពណ៌អាវសោះមិនអីហៅគេនេះនៅក្រុមខ្នើយហ្អែងចឹងអឺផាត់ទៅតបទៅកូនម៉ែយ៉េគ្រូគេចាំអាយស្លៃយើងបានហើយជាស្រេចអឺខ្ញុំចង់ប្រាប់អនថាចាំយើងធំខ្លាំងណាស់បើយើងអត់មានចតុលទេគឺវាត្រូវតែបាក់ដូចចាំងវិហារចឹងខ្វាក់ខ្វាត់ផ្នែកងាប់ងែងដែលចឹងយើងត្រូវគូជីហ្នឹងហើយមិនដែរវីដេអូទាំងប៉ុន្មានហ្នឹងខ្ញុំស្រឡាញ់ហ្មងខ្ញុំស្រឡាញ់ថាខ្ញុំអត់ដឹងថាខ្ញុំគិតអីពេលខ្ញុំធ្វើចេញមកតោះវីដេអូហ្នឹងអ្នកនរគ្នាឃើញហើយថាចាប់ដើមពីណាទៅណាហើយខ្ញុំបានថ្ងៃនេះក៏ពាក1ម៉ាត់ដែលខ្ញុំធ្វើឲ្យវាទៅជាពាក្យកផ្លែហើយគេប្រើជាទូទៅហ្មងហើយក៏គេយកទៅប្រើជាពាក្យអ៊ីកដែរដូច្នេះតើពាក្យមួយហ្នឹងគឺជាពាក្យស្វានហើយស្វានថ្ងៃហ្នឹងបានបើសិនខ្ញុំអត់បានពាក្យនឹងធ្វើឲ្យចេញចឹងទេក៏អត់មានអ្នកគេស្គាល់ខ្ញុំច្រើនអីដែរអញ្ចឹងមិនរងថ្ងៃខ្ញុំណាគឺអញ្ចឹងហ្មងបើមិនដោយសារតែម៉ាស៊ីនមួយហ្នឹងបើមិនដោយសារតែខ្ញុំយកពាក្យមួយហ្នឹងទេធ្វើឲ្យផ្ទុះទេគឺនេះហ្នឹងបើតា hit slap ខ្ញុំបង្កើតពាក្យ trend ច្រើនណាស់ណា you better appreciate it thank you សូមអរគុណជាកដោសម្រាប់ថ្ងៃ anniversary ហ្នឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាម៉ាក់ខ្ញុំគាត់មានអារម្មណ៍ថាម៉េចតែថាគាត់អត់ដែរឃើញខ្ញុំអញ្ចឹងសោះគាត់ដែរទាំងឃើញថាគាត់ដែរទាំងឃើញថាខ្ញុំផាត់មុខផាត់អីគាត់ដែរឃើញតែឥឡូវគាត់បានឃើញទាំងអស់នៅលើ social ថាខ្ញុំធ្វើអីខ្លះខ្ញុំចង់ដឹងថាគាត់និយាយអីមិនខ្លះសួស្តីអ្នកអរគ្នាម៉ាក់ខ្ញុំសួរម៉ែមួយថ្ងៃហ្នឹងត្រូវជាថ្ងៃមួយឆ្នាំដែលខ្ញុំធ្វើវីដេអូហើយម៉ែមានអារម្មណ៍មិនដែរខ្ញុំធ្វើបានប៉ុណ្ណឹងមកថតមុខពីមើលហើយដឹងតែអារម្មណ៍មិនបើថាអស់បានញាក់អបអើក៏បានមិននឹកស្មានថាកូនឯងធ្វើបានដល់ប៉ុណ្ណឹងវាចំពោះម៉ែមិនញាក់អបអើច្រើនហ្នឹងហើយនិយាយទៅគឺអ្នកនរនេះឃើញថាបន្ទប់ខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើវីដេអូតែក្នុងបន្ទប់ឯងក៏អត់មានដែរដឹងអីទេតែម៉ៃនៅចាំមកលើកសម្ភោរខ្ញុំប្រាប់ថាខ្ញុំធ្វើវីដេអូឲ្យគេមើលអញ្ចឹងហើយម៉ៃជួយខ្ញុំថាបានលុយយកយ៉ាប់អោវិញមកក្នុងផ្ទះហ្នឹងហើយអូហើយម៉ៃជួយខ្ញុំថាធ្វើហ្នឹងបានលុយអត់ទៅអត់បានទេម៉ៃពីមុនតែឥឡូវបានហើយចាំមិនស្មានធ្វើបានតែប៉ុណ្ណឹងបានអាយមានអីនិយាយទៅកាន់អ្នកគ្រប់គ្រងខ្ញុំមកប្រាប់ថាឲ្យគ្រប់គ្រងខ្ញុំឲ្យអីទៅសុំគ្រប់គ្រងវា
to tự tiên chồng chia mà đai mình sao chia dây quạt yên nè ông nè quạt yên bữa xem chia miên interview ấy nâng ai nhộng đang thấy nhóm hai lần mình thế bữa yên ông con đẻ của này thơ quan phần năng bữa xem chia mạo với mầm đang thơ ông ấy chẳng bán nhá bye bye ông con bye bye năng ai không dạ mà cho năm năng cứ nhóm score mình được chờ mình tan tan mình được o tan mình được khỏa em chẳng do về với liền nữa không video ní o con từ đó mình được để nhóm tan tại group sẵn tan tại đa tư nhóm tan tại chui phẹp nhóm chui này nom nhóm ấy hay tan tại bị trao còn miền đại năng ai hay bờ sân chỉ nhóm bạn mình phụ qua tê nhóm đang là nhóm miền ngày năng rồi cỏ rồi có nhóm nơi nào nên này luôn tệ phụ ấy nhóm anh chị tha chỉ vật nhóm để chấp ra một tranh từ luôn nơi mình này anh nơi không quanh nâng á cứ tâm để chấp ra mà lời tâm để chấp đam đam chín năm nâng đây hay vậy vậy may mình tên rồi nhóm có để sao để phụ quạt để bạn nhóm bên ngày nâng cứ mình đưa đại nhóm tay để cột sline trên kê nâng cứ miền phèm nè nè không nâng cứ nè ngon nên chưa thấy nè ngon nên score có khác là hay bùng máy Skyler Hazel nè phô ai mà đi thay cứ phèm nè con nâng hay để nhóm sửa lãnh để tham nhóm gì ở chapter bởi sân chẳng miễn phục quả tê cứ ở vậy vậy nhưng mà đang thay tới chỉ dạng này đây để ra tại nhóm về ở vậy vậy với thay thì mình nhóm xem lại caro nằm này anh nâng hay cuộc quạt cứ chui phèo nhóm chờ đã về nâng nhóm miền tập phần nâng dễ nét ngọc nếu bạn mơ video nâng cứ nhóm miền tập phần nâng dễ nhóm bật tai nông chơi nhóm nâng cứ cột lạnh mình tên hay con mình tên để mình là ngọc này chứ sister mình là ngọc này đừng ha mà chứ nằm nâng như bạn phạm đồ ấy là ô con tự đo bông máy đại bàn tu miên phim bà đại ôn xảy mà nè ní ô con tự đo Skyler tùm rạp cả fashion đại phạm đồ mà chắc cục all the time ô con tự đo ha giờ đại nôm anh cho tự khăn make up world hay Skyler also bà tay về biển phạt nó nghe về biển nhóm phạt mốc nó nghe phạt ở miền bắc chẳng nghe nào nghe phạt sa đào nghe phạt sa mạo lê bờ tai mini ở chạy chừng năng ở lơ phạt hiện kháng về kháng hiện choam đây ở con nào cô đại chỉ mặt phải lo để tha cứ connection lo cho mũi kia là hold mong hay ở con đó Maritai cứ sánh view mong mình năng mũi cứ sánh mong và ta nhưng khăn chụp viên màn ngay nhưng tê được xua viên sân. Hello baby. Hello baby. Baby, ngày năng thời chị 1 year anniversary video page anh. Hay anh tê tới ngày năng ngày mình đang chăng vậy ạ? Nè, ngày cũng play cho xong đây ngày trang mạng trong video rồi hả? Ngày là anh ngọt. Lên, tại ngày trên lên. Ngày trong tình là ngày trong xong của anh ngọt, anh thân mệt tiền. Ai ngày cố hết nét. Ai ngày thân là chị bị cố hết. Nên anh đã biến mà ngay nên chị bị cố. Mà dạ, có lòng mà là ngày score anh nữa. Ai đẻ thơ ai ngày anh sẽ là nhanh chuyên kê nhưng cái thơ cơ chia cho bạn dương là dương xóa thuận với nhau thấy nhóm sản dương thì sao nhân sản nhóm tè lỏng áo nên chừng nhưng cái thực trạng anh khang kia mình đang tên khác cờ liền hẳn lọ liền là đề nhưng thơ nhưng tên khác là nhóm chê chương này cho nên nè đập bay chia đập lỡ mấy khu thì chứ hỏi ngay tính xác chứ thật đất anh hai chứ thật hỏi lời anh bật đó nè à con ừ ngoan ngoan.
Tại anh ấy không có rộng giống mình nữa. Vậy đó. Đôi nhóm gì chẳng phải là nhóm xong thật kịp up everything mọn hay. Nhưng mà đang thay nhóm thật thơ và to tới đo bê nà tiết hay nhóm đang thay. Ở vậy thì nhóm thơ hỏi ngay nâng cư việc ban dù bên này. Hay việc là nhóm lẽ hưởng trởn bên tên. Nhóm lẽ hưởng trởn bên tên cho mùi nâng. Ờ, mình phải ấy chẳng nhóm lẽ hưởng nhóm ọt chẳng gì vẻ phục quả bà tay. Nhóm chẳng đang thay. Biết là nhóm stress khăn nhóm. Nhóm ở đâu nhóm gì ấy, nhóm gì ấy. Nhóm ở đâu thang, nhóm thật thơ ấy to thế rồi có ấy. Của ấy nhóm. Nhóm mau nâng. Nhóm khoản là rộng phân thơ ấu. Và dân gì nhóm bán thơ lo chờ. Vì lo mẹp nhóm từ ngày một tiết bên tay. Nhưng mà ở đây rộng phân thơ. Nhóm thật chụp hướng chờ. Biết là bây giờ phá phô rộng. Nhóm thơ ấy gọt cát. Nhóm thơ ấy gọt cát. Nhóm chơi tập hay. Ồ, con này tặng ốc nên mình tên đây. Còn trọng là nhóm. Dù là bị nhóm tha. Nhóm của bông thơ ấy. Dù là bị vậy đấy nhóm trong thơ. Dù là bị ta chỉ đặt qua nhóm. Hay là ta còn trọng nhóm. Là hốt đá sắp ngay. Nhóm bật chỉ ốc con mình tên. Ốc con mình tên sẽ rạp ca tu sản là video mùi ní. Xôm share mà nẹ mùi mà bộ ban mơ. Chóp xôm share mà nẹ mùi mà. Của ấy ngay ní cứ chỉ ngay bị xe mình tên. Mẹp nhóm hay nhóm. Nâng khất khâm. Bằng bằng và to từ một tiết nôm nở vậy để thầm mấy creative anh đang học nên mơ tiết hay tăng bì phêc để tự tê là hôn mà đó à lớn đi cứ nhưng mà đang thấy nhầm gì mà chứ vụ ấy việc tích được cả chớn xem là nẹt nạp xinh bịa mùi cho mùi nẹt nạp xinh nhóm ọt hiền bịa về bàn tay xem đẹp nhóm phần năng cứ chớn xem nhóm phần năng cứ chớn bàn tay nhóm có trong bàn chớn chừng năng này xem bây giờ nhóm phần năng cứ cái đây sẽ làm cho bọn này được học nhiều mà để chân tới học and bye.